Дьэ кыһыммыт кэлэн, билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн эти туттарыы соҕотуопкалааһын үлэтин үгэнэ дьэ бу туһунан биһиэхэ бу түһэ сырдык кэпсии кэллэ Сергей Быков Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын аһы-үөлү астыыр оҥорон таһаарар үлэҕэ департамент специалиһа үтүө сырдына. Үтүө сырдынан. Үтүө сырданан. Оттон дьэ эккэ быйылгы былаан төһөнүй уонна хайдах туолан эрэрий? Быйылгы былааммыт эккэ тыынчаттан тахса туонна, тыынча үр бөс туонна, ити уопсайа ынах табыллын, ылга табыллын, убай табыллын. Аты быйылгы халааммыт били хылаас болан, күн хылаас болан хойутаан аҕалаатылар. Оннук ээ. Ол холор былырыҥҥытааҕар 200 тонна курдук хааланар эбит. Но ол быйыгар буллаҕына хорох улуустар хаайыстыбалар былааннарын толордулар. Хорохтор хаҥа аҕалааннар Ну, билиҥҥи прогнозунан эти былаан туолуохтаах. Бу атырдьах бүтүүтүгэр дылы былаан бары толоробут диэн бигэриллээхтэр хаайыстыбалар. Ахсынньы диэн. Ахсынньы, ахсынньы. Онтон билигин кулара ити ынах сүөһүнү убойна сыахтарга эрэ анаан өлөрүллүбүтү туттараллар диэн дии. Билигин де бу төһө убойна сыах баар республика үрдүнэн? Бу республика үрдүнэн 17 убойна сыах баар. Ити ирдэбил баар, холобура. Ол булан баран бэҕэ иккардыларыгар холор ветеринарный справка баарла эргиниэхтэрин хөп, бээлер иккардыларыгар. Бэйэ холобура республика программа оҥорон ити хака правительствота грант оҥорон ити убойна сыахтара тутааҥҥа билигин улахан үлэ бара турар. Хылаайы холоро былырыын чүөт убойна сыах киирдэ, убойнлыыр орботох, өссө переработкалыыр ас-үөл оҥорон таһаарар. Ол таһынан буллаҕына араас предпринимателлэр кыра убойная площадка проектор оҥоро сылдьаллар. Удумаҕына сыаналаах. Ол хылаайы түөттүү, биэстии убойна сыах пуун площадка киирэрэ билин былааҥҥа турар. Арай бу тыа дьоно бу чахчы даҕаны идэһэринэн бараннар дьиэлэригэр били астыыллар буоллаа дии уонна атыылаары гыннахтарына оччотугар ылыллыбат да хайдах Технический регламент по мясу диэн бар дигинэ. Ол регламент буллаҕын ирдииринэн барыта быраабыланна идээлэниэхтээх, быраабыла документ оҥоһуллуохтаах. Ол ээн буллаҕына бюджетин тэрилтэҕэ атылыыр буллаҕына билигин ити ирдэниллэр. Оттон бэҕэдик кэрдигэр булат ветеран справка орлендер гини хотун хөпуллаачы. Аты ити бу хайыҥыттан ити үүтү туттарыыга Меркурий диэн программа киирбитэ. Онуохаттан бу билигин бу программа үлэлиир ту хуохт. Ити федеральная программа, ити программа киирэн үлэлии турар. Ити дигинэ баалаатахха үлэни чэпчэтии диэн булуохтаах. Холобура урут буллаҕына ветеринарный сертификаккын кумааҕыннар барар буллаҕына, ол оройуон тиргэ киирэ очараттаан, анализ туттаран, билигин ити бар единая система Россия үрдүнэ киирэн турар. Холобура бу баалаабыт хаайыстыбалар хахарыгар ити программаны холобура олох үлэбит аҕыйаата дииллэр, чэпчээтэ дииллэр. Атылаар даҕаны, атылыыр даҕаны. Булан баран ити барт интернет, бартаҥа программа, оттон аргуяди киирэ турар. Онон эт туттара булахтарына заготовительныйга переработка Меркурий нөҥүө барата. Меркурий. Ото тетэ дьоно кэлэннэр ити эттерин эттим ити баарын эпитин курдук бээлэр астаан бараннар аҕаланнар ити араас ырыынактарга хаһайыстыбаларга кэлэн туттараллара төһө көҥүллэнэр? Документтар бар табаар көҥүллэнэн боҕоллар. Битиндаанна баар улуохтаах олор бу сүөдьүннээхтик бу доруобуйа этэ Ол этин буллаҕына анализ туттаран эмиэ этэ туохтаан туга суох диэн. Главное доруобай булуоҕун наада булла. Доруобай буллаҕына ол анализтан бар туттар буллаҕына атыылаан боҕол. Аты ти регламент холура ти убаһаҕа тарҕаммат да. Тарҕанар. Ити эккэ барыта тарҕанар. Ынаҕа табыллын, һылга табыллын. Эмиэ убойна сыахха өлөрүллү. Убойна сыахха эмиэ. Убаһа. Убаа да буллун, һылгы да буллун. Осенне ити Былыр бар булааччы дии бойнай сыахтар диэн. Былыр Советскай Союзаҕына бойнялар диэн бар булааччылар диэн. Ол буламма билигин аныгылыы оҕус, билигин холобура хаайыстыбалар идеялиир эрэ бойнай пууну туппахалар кинилэр дөссө переработкалаах туттаатылар. Ол эйигэр хараазы үлэ миэстэ тахсар, ол быган элекке холобура хаҥа технолог үлэтэ тахсар, инженер, механик, ону билигин автоматика булла дии. Ол ол автоматизация тэми баалыыр идэлээх үлэһиттэр эмиэ миэстэ тахсар. Сөп, Сергей Александрович бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ туһалаах иһитиннэриҥ иһин махтанабыт, эйиэхэ үлэҕэр-хамнаскар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт.